Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗтӗм Раҫҫей паян пограничник кунне уявлать. Канашра чикӗ хуралҫисене асӑнса палӑк уҫрӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ял туризмӗ вӑй илсе пырать. Хветӗр Ҫитта ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май Патӑрьелӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Ҫитес ҫул Батыревский улма-ҫырла питомникӗн тата «Газпром Межрегионгаз Шупашкар» пӗрлешӗвӗн акцийӗсене сутма шутлаҫҫӗ. Проекта патшалӑх пурлӑхне приватизацилесси ҫинчен калакан саккунпа килӗшӳллӗн хатӗрленӗ. Паян документа Министрсен кабинечӗ ырларӗ. Республикӑри патшалӑх пурлӑхне приватизацилемелли программӑна 3 ҫулта пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫапла майпа ҫитес ҫул Батыревский улма-ҫырла питомникӗпе «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар пӗрлешӗвӗн акцийӗсене, ҫавӑн пекех пӗр ҫӗр лаптӑкне тата пӗр куҫман пурлӑха приватизацилемелле. Палӑртнине ӗҫе кӗртсен республика бюджетне 2015-мӗш ҫулта хушма тупӑш 101 миллион тенкӗ укҫа кӗмелле. Ларура гидротехника сооруженийӗсене юсас пирки те калаҫрӗҫ. Ҫак тӗллевпе пӑхса хунӑ укҫана Патӑрьел, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав тата Шӑмӑршӑ районӗсене ярӗҫ. 2015, 2019 ҫулсенче республикӑн электроэнергетика тытӑмне аталантармалли программӑна та ҫирӗплетрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри хӑш-пӗр подстанцисене юсамалла тата трансформаторсене улӑштармалла. Аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсенче тӑваттӑ тата пилӗк паллӑсемпе пӗрремӗшпе иккӗмӗш курсра бакалавриат, специалитет программӑсемпе вӗренекен студентсем валли стипенди виҫине палӑртрӗҫ. Проекта культура министерстви хатӗрленӗ. Вадим Ефимов пӗлтернӗ тӑрӑх, уйӑхри стипенди 6307 тенкӗрен кая пулмалла мар. Сӑмах май, паянхи кун ҫакнашкал пулӑшупа Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче ӑс пухакан 28 студент усӑ курать. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов федераци тата республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫана ялта тӗпленнӗ ҫынсене грант пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме ярасси ҫинчен калакан документпа паллаштарчӗ. Ҫапла майпа ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкар районӗнчи Бичуринский сад комплекс тата Етӗрне районӗнчи музей валли 2 миллион ҫурӑ укҫа уйӑрӗҫ. Субсиди федераципе республика бюджечӗсенчен ҫеҫ мар, вырӑнти хыснаран та ҫитӗ. Пуҫарӑва уйрӑм ҫынсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика. Сахалинтан пуҫласа Калининград облаҫӗ таранах Пӗтӗм Раҫҫей паян пограничник кунне уявлать. Патшалӑх чиккине сыхланӑ тата паян сыхлакансем хушшинче чӑвашсем те сахал мар. Чикӗ хуралӗн ветеранӗсем паян Канашра пуҫтарӑнчӗҫ. Унта чаплӑ лару-тӑрура палӑк уҫрӗҫ. Ҫапла майпа паттӑрсене хисепленине тата ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа пуҫне хунӑ ентешсене асра тытнине палӑртрӗҫ. Пограничник пулса хӗсметре тӑрасси – пысӑк чыс. Унта яланах чи лайӑххисене, чи тивӗҫлисене суйласа илнӗ. Ҫавӑнпа та паян Канаша пухӑннӑ йыша Раҫҫейӗн хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсен элити тесе калассӑм килет. Кунтах ветерансем те, тинтерех салтакран килнисем те. Вӗсемпе пӗрле уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр, Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов генерал-лейтенант чикӗ хуралӗнче тӑнӑ чӑваш ачисен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхе хӑварас тӗллевпе Канашри тӗп тӳреме ҫар вертолечӗ вырнаҫтарас тенӗ. Ун валли постамент туса лартсах. Сӑмах май, Николай Федорович тӑрӑшнипе паян Чӑвашра пилӗк палӑк вертолет. Палӑк ятне конкурс ирттерсе суйланӑ. Канашри саккӑрмӗш шкулти тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Карина Спиридонова сӗннӗ Паттӑрлӑхпа хӑюлӑх монуменчӗ ҫӗнтернӗ. Ентешӗмӗрсене Михаил Игнатьев яланхиллех ӑшпиллӗ чунтан саламларӗ. Ырлӑх, сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул, юрату сунатӑп! Пограничник кунне Чӑвашра уявлама килнисен йышӗнче Альфа ушкӑн десантникӗ, Раҫҫей Геройӗ Вячеслав Бочаров, паллӑ шоумен Леонид Якубович. Пирӗн ҫӗршыв чикки 60 000 ҫухрӑм ытла тӑсӑлать. Ӑна тӑшманран сыхласа нумай ҫамрӑк палӑрнӑ. Паян ветерансен пӗр ушкӑнне Афганистан чиккинчи паттӑр ӗҫсемшӗн патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Пур пограничниксене те праҫник ячӗпе саламлатӑп, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Пограничник вӑл питӗ пысӑк тивӗҫ, чыс. Пирӗн чӑваш ачисем граница ҫинче, граница ҫывӑхӗнче питӗ лайӑх служить тӑваҫҫӗ. Пысӑк спасибо сире. Уява килнисен йышӗнче симӗс пограничник карттусне тӑхӑннӑ Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумне Анатолий Князева та асӑрхарӑмӑр. Ҫапла, вӑл хӑйӗн ҫамрӑклӑхне чикӗ хуралӗнче ирттернипе тивӗҫлипех мухтанать. Хальхи депутатсен хушшинче унашкалли сахал. Эпӗ Дальний Восток округӗнче пулса Благовещенск ҫумӗнче линейная заставӑра Китай границине сыхланӑ. Икӗ ҫул хушши. Вот. Ҫав тери савӑнӑҫлӑ паян кунта тӗл пултӑм хамӑн пӗрле служить тунӑ ачасене. Кӳршӗ заставӑсем пулнӑ. Ҫав тери пысӑк уяв Канаш хулинче, ҫӗрӗ ҫинче ҫакӑн пек палӑк лартнӑ паян. Ҫав тери халӑх нумай, пурте савӑнаҫҫӗ. Пирӗншӗн ҫав тери ик хут уяв паян пограничниксем. Пире ҫавӑн пек уяв туса панӑшӑн Канаш хулинче. Уяв ячӗпе сире, Анатолий Петрович. Тавтапуҫ пурне пӗтӗм пограничниксене уяв ячӗпе. Ҫак кун нумайӑшӗн асӗнче ӗмӗрлӗхех юлмалла. Вӑл ҫамрӑк ӑрушӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ урок пулчӗ. Чӑвашра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен 12 ывӑлне кӗтсе илеймен ҫемье те пур. Паян та пирӗн хушӑра ҫӗнӗ Руслан Желудкинсем, Леонид Константиновсем, Евгений Борисовсем ӳссе ҫитӗнессе шанатпӑр эпир. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Шӑп та лӑп ҫак кунсенче салтак ячӗ тухнисене хӗсмете ӑсатаҫҫӗ. Элӗк районӗнчи Ҫулавӑҫ ялӗнче пурӑнакансем ҫамрӑксене халӑх йӑли-йӗркине хисеплесе инҫе ҫула пехиллеҫҫӗ. Пиҫет палан, вӑй хире, ҫиме тӑрсан, вӑйми йӳҫет. Ҫак ялта пурӑнакансем хӑйсен мӑн асламӑшӗсемпе аслашшӗсен йӑлисене ҫирӗппӗн тытса пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксем ытларах компьютерпа тата интернетпа туслӑ пулин те хӑйсен йӑхӗн историне питӗ хисеплеҫҫӗ. Акӑ Алексеевсен тата Павловсен ҫемйинчен ыран 18 ҫул тултарнӑ каччӑсем ҫара тухса каймалла. Унччен вӗсем мӗн ӗлӗкрен ҫирӗпленсе юлнӑ салтак ӑсатни йӑлине ирттереҫҫӗ. Костьӑпа Гена мӗн пӗчӗкрен шкула пӗрле ҫӳренӗ, паян пӗрлех ҫара кайма хатӗрленеҫҫӗ. Лайӑх туйӑмсем каймалла тесе шутлап, пурин те каймалла тесе шутлап, пӗтӗм ҫӗршыва сыхлама, килтисене сыхлама. Пӗрре пӑхсассӑн Костьӑпа Гена питӗ кӗрнеклӗ арҫын пек курӑнаҫҫӗ, анчах ку тӗрӗс мар. Вӗсем ҫинче питӗ нумай япала пулнипе ҫавӑн пек курӑнать. Ҫулавӑҫ ҫыннисем ҫак йӑлана ирттернӗ чух салтака каякансене кӗпе тӑхӑнтартаҫҫӗ тата мӑйсенчен алшӑллисем ҫакса яраҫҫӗ. Тӗлӗнмелле ҫирӗп пирӗн чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисем. Ӗлӗк-авал пирӗн несӗлсем те ҫар салтак ӑсатнӑ чух пир кӗпесем тӑхӑнтартнӑ тата тӗрленӗ питшӑллисене ҫактарнӑ. Хальхи вӑхӑтра, паллах, пир кӗпесем ҫук. Питшӑллисем те тӗрлемеҫҫӗ. Анчах Элӗк районӗнче пурӑнакансем машинпа тӗрленӗ питшӑллисемпе усӑ кураҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем, тӑванӗсем ял хапхисене яри уҫса салтакран тӗрӗс-тӗкел килме ырӑ сунчӗҫ, ваттисем вара пиллерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лейкимова, Зоя Яковлева. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хулари, районти, ялти ҫынсемпе тӗл пулса калаҫма яланах хавас. Май килнӗ таран вӗсене пулӑшма тӑрӑшать, куллен йышӑну сехечӗсем ирттерет. Паян та Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ хулисенче, Шупашкар районӗнче пурӑнакансем йышӑну пӳлӗмне пулӑшу ыйтма килчӗҫ. Анастасия Смирнован ачи сусӑр. Икӗ ҫулти пепкене амӑшӗ ятарлӑ ача садне ярасшӑн. Шел пулин те унта черетре тӑракан нумай. Ҫавӑнпа хальлӗхе ку ыйту вырӑнтан тапранмасть. Ҫӗрпӳре пурӑнакан Елена Михайлова вара сывлӑх енчен хавшанӑ 14 ҫулти хӗрӗ валли илтме пулӑшакан аппарат илес ыйтупа пынӑ. Ӑна тӑватӑ ҫул каялла операци тунӑ. Хӑлха аппарачӗ туянмасан вӑл 500 пин тенкӗ тӑрать, хӗрача пачах та калаҫма пӑрахас хӑрушлӑх пур. Михаил Игнатьев ҫак ыйтусене сывлӑх сыхлав министрӗ патне ҫитерме шантарчӗ. Ирина Трифонова Ҫӗнӗ Шупашкарти строительство пайҫисен ыйтӑвне уҫӑмлатма ыйтать. Тӑватӑ ҫул каялла Интернационалистсен урамӗнче ҫурт хӑпартнӑ ҫӗре хутшӑннӑ вӑл. Пурӗ 40 хваттер ҫак ҫуртра. Вӗсенчен 23-шӗ суту-илӳ килӗшӗвӗпе регистраци палати урлӑ тухнӑ. Анчах та кунта пурӑнакан кӑмӑллӑ ҫынсем хӑйсен пурлӑхӗпе туллин усӑ кураймаҫҫӗ. Хальччен те унта газ яраймаҫҫӗ, ытти хӑтлӑхпа тивӗҫтереймеҫҫӗ. Паянхи куна килекен ҫынсем лартаҫ хваттер ыйтусем. Ку питӗ кӑткӑс ыйту. Патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ уйӑрассине чакарса пырамастпӑр. Кашни ҫулах ӳстернӗҫемӗн ӳстерсе пыратпӑр. Вӑл пӗринчен, тепӗринчен калас пулсассӑн, вӑл укҫа-тенкӗ, патшалӑх енчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ, бюджет укҫи ҫителӗксӗр. Ҫавна май эпир льготлӑ Ҫӑмӑл кредичӗсене паратпӑр ҫынсене хӑвӑртрах хваттер илмешкӗн, хӑвӑртрах ҫурт-йӗр тумашкӑн, кирлӗ пек условисенче пурӑнмашкӑн. Кашни ҫыннӑн ыйтӑвӗ вӑл тӗрлӗ тӗслӗ, ҫавӑнпа та ӑҫта вӑл ыйтусене пирӗн татса памалла, пирӗн пӑхас пулать вӑл ыйтусене комплекслӑ, пур енчен те сӳтсе явса, хакласа. Республика Пуҫлӑхӗ сӑмаха ҫилпе вӗҫтерменнине кура ун патне кашнинчех ҫынсем пулӑшу ыйтма пыраҫҫӗ. Кун пек чухне сӗнӳ-канаш пани те паха. Лару-тӑрӑва республика Пуҫлӑхӗ тӗрӗслесе тӑни ӑна хӑвӑртрах татса пама май парать. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Чылай ҫӗршывра ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва инспекторсем урама тухмасӑрах сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре те юлашки вӑхӑтра видеокамерӑсем лартассине пысӑк тимлӗх уйӑрма тытӑнчӗҫ. Паян кӑна республикӑна автотранспорт хӑвӑртлӑхне тӗрӗслеме май паракан тата 22 сӑнав хатӗрӗ кӳрсе килчӗҫ. Паян Чӑваш Енре автомашина хӑвӑртлӑхне тӗрӗслекен «Арена» тата «Кречет» йышши 43 комплекс ӗҫлет. Вӗсене тӑтӑшах авари пулакан ҫӗрте вырнаҫтарнӑ. Специалистсем тепӗр чухне суя хатӗрсемпе те усӑ кураҫҫӗ. Нумаях пулмасть Ҫӗнӗ Шупашкара каймалли ҫул ҫывӑхӗнче вырнаҫтарнӑ ҫакнашкал пӗр комплекса ҫӗмӗрнӗ. Апла пулсан хӑш-пӗр водителе ҫӗнӗлӗх питӗ тарӑхтарать. Статистикӑна тишкерсен юлашки вӑхӑтра водительсем ҫул ҫинче тимлӗрех пулни курӑнать. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗх палӑрмаллах чакнӑ. Аварисен шучӗ те пӗчӗкленнӗ. Мӗншӗн тесен пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен водительсем патшалӑх автоинспекцийӗнчен видеофиксацие лекни ҫинчен час-часах ҫыру илеҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑшӑн вӗсен штраф тӳлеме тивет. Полици пӗр уйӑхра кӑна 20-25 пин ҫыру ярать. Ҫӗнӗ комплекссем кӑҫал та хута кайӗҫ. Тӑваттӑшне ҫул хӗресленнӗ вырӑнсенче, иккӗшне ҫул урлӑ каҫмалли ҫӗрте вырнаҫтарасшӑн. Тепӗр хатӗр республика чиккинче хута кайӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Ен ялти туризма аталантарма меллӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫак майсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курса ӗненчӗ. Ку тӑрӑхра ҫын тӗлӗнсе каймалли историпе культура вырӑнӗсем пур. Вӗсемпе тӗплӗнрех паллашмашкӑн журналистсемпе чиновниксем валли ятарлӑ пресс-тур йӗркелерӗҫ. Чи малтан хӑнасем Ҫичпӳрт ялӗнчи Трофим Дверянинӑн пуканесен музейне кӗрсе тухрӗҫ. Унта кашни пукане чӑваш халӑхӗн историне уҫса парать. Кунта шутла-шутла пӗрчӗн-пӗрчӗн алӑпа тӗрленӗ чӑваш тӗррисем. Пресс-турӑн чи сумлӑ та илемлӗ вырӑнӗ Нарат Чакки ялӗнчи «Дом, где вас ждут» хӑна ҫурчӗ. Людмила Геннадьевна пресс-тура хутшӑнакансене пурне те хӑйӗн пурлӑхне кӑтартрӗ. Ятарлӑ пӗчӗк уйрӑм ҫуртсенче хӑйне евӗрлӗ ӗлӗкхи япаласем пур. Вӗсене музей хуҫи пурин валли те меллӗ вырӑн тупнӑ. Сӗнтӗрвӑрри хулине ҫитсессӗн хӑнасене Мария Александровна императрица кӗтсе илчӗ. Пресс-тур вӗҫленнӗ май районсен администрацийӗн культура пайӗн ертӳҫисем Чӑваш Республикинчи туризм аталанӑвӗпе ӗҫлекен канашӑн пӗрремӗш ларӑвне ирттерчӗҫ. Ертӳҫӗсемшӗн хальхи вӑхӑтра чи малтан татса памалли ыйтусенчен пӗри – ялсенчи тата тӗп автоҫулсем ҫумӗнчи туризма аталантарасси. Лару-тӑрура туриндустрин представителӗсем кашни хӑйсен проекчӗпе паллаштарчӗҫ. Культура министрӗ Вадим Ефимов туризм шайӗнче конкуренцине ӳстерес тесен ытларах этникӑллӑ Чӑваш Ен евӗрлӗ комплекс никӗсӗ ҫине тайӑнса ҫакнашкаллисене тумаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Антон Вовк. Писательсемпе журналистсен, композиторсемпе поэтсен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑшмана хирӗҫ хӗҫ-пӑшалпа ҫеҫ мар, хӑйсен вирлӗ сӑмахӗпе те кӗрешме тивнӗ. Юрӑ-кӗвӗ, сӑвӑ-калав салтаксен хавхаланӑвне ӳстернӗ. Унта сӑнлакан паттӑрлӑхсем тӗслӗх вырӑнне пулнӑ. Тылра та радио-хаҫат кӑларӑмӗсене куҫ пек кӗтнӗ. Ҫапӑҫу хирӗнчи хыпарсене пӗлтерсе тӑракансем хушшинче чӑваш журналисчӗ Хветӗр Ҫитта та пулнӑ. Вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май Патӑрьелӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Кун пирки Сӑвар ТВ ӳкернӗ сюжетра. Хветӗр Ҫиттана Ленинград облаҫӗнчи Сланцы хули ҫывӑхӗнче пытарнӑ. Тӑван ялӗнчи, Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьелӗнчи масар ҫине унти тӑпрана илсе килнӗ. Пӗр урама ун ятне парса чысланӑ. Халӗ акӑ писатель тата журналист ҫуралса ӳснӗ ҫурта та асӑну хӑмипе паллӑ турӗҫ. Хветӗр Ҫитта юлашки хут Ленинградран тӑван ялне 1941 ҫулхи ҫуркунне килнӗ. Юман тетӗшне вӑрҫӑ пуласси пирки, сывпуллашма килни ҫинчен пӗлтернӗ вӑл. Паян пурӑнакансенчен пӗр Лидия Майорова ҫеҫ курса юлнӑ ӑна. Кӗчӗ те атте хай пирӗн ӗнтӗ хӑна тӑвасшӑн ӗнтӗ. Те куҫне лармарӗ, тенке ларать те илчӗ те мана тытса ларчӗ. Мана, мана пӗрре те ямарӗ вӑл. Хура куҫлӑ яштака кӑна хитре ҫын ӗнтӗ пулнӑ. Ҫапла каларӗ. Эп ӗнтӗ аттепе вӗсем калаҫни итлесе ларатӑп ӗнтӗ. Мана каларӗ, эс миҫемшне кан, миҫепе мӗн тӑван терӗ. Эп калап, пиллӗкпе пиллӗк илнӗ-ха эп терӗм. Хветӗр Ҫиттан биографине, пултарулӑхне чылай ҫул никам та тӗпчемен. Ҫак яваплӑха хӑй ҫине чӑваш халӑх артисчӗ Валентина Ситова илнӗ. Архивсенче ларса журналистӑн пурнӑҫӗнчи пулӑмсене уҫӑмлатнӑ вӑл. Хветӗр Ҫитта 16 ҫулта чухнех учительте ӗҫлеме пуҫланӑ. Унтан «Пионер сасси» хаҫатра кӗнеке издательствинче вӑй хунӑ. Кунта ӑна Ленинградри журналистика институтне вӗренме кӗме сӗннӗ. Ленинградрах ҫар журналистне тухнӑ вӑл. Малтан «Красноармеец» хаҫатӑн яваплӑ секретарӗ, унтан «Защитник Родины» хаҫат корреспонденчӗ пулса ӗҫленӗ. Передовойне каять, каялла килет, унта информаци илет, кайран пичетлесе кӑларать те, пичетлесе кӑларнӑ хаҫатсене ӗнтӗ каллех салатма передовойне каять вӑл. Вара вӑл яланах ҫав кутамккапа ҫӳренӗ пулнӑ ҫурӑм хыҫӗнче. Вара вӑл калать ӗнтӗ, кунта, тет, ылтӑн чӑмӑркки, тет. Кунта, тет, роман ҫырмалӑх манӑн, тет, материал пур, тет. Анчах ӗмӗчӗ пурнӑҫланайман. 1944 ҫулта Ленинград хулишӗн пынӑ ҫапӑҫусенче Хветӗр Ҫитта йывӑр аманнӑ. Федот Ситов гварди майорне ҫарти паттӑрлӑхшӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин иккӗмӗш степеньлӗ орденӗпе чысланӑ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.